Bapak Peratin Pekon Bahu yang kami hormati, para sultan, dalong, raja-raja Jukuan, raja sebidang suku, batin, kepala Sumbayan tadi, kepala kebu Minak Mawi kau jina semawat dapok, sikam telur sebut satu persatu. Jadi sebelumnya khususnya untuk besan, mana maha teman-teman hati, angkat lagi yang tetap. Jadi betetah atau pepancung ini adalah salah satu kultur budaya khususnya Lampung Saibatin, sastra lisan Lampung yang dipakai ketika pemberian gelar atau adop kepada raja-raja ataupun batin. Yang dalam hal ini kami juga ikut serta mengikuti program Bupati Kabupaten Lampung Barat, yaitu melestarikan adat dan budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surat keputusan pemberian gelar atau adop keluarga besar Lamban Bandar Jaya, Pekon Bahu, Kecamatan Batu Ketulis, Kabupaten Lampung Barat. Keluarga besar Lamban Bandar Jaya menimbang 1. Perkembangan keluarga besar Lamban Bandar Jaya. 2. Banyaknya anggota keluarga Bandar Jaya yang belum memiliki gelar atau adop. Mengingat dan memperhatikan 1. Surat Saibatin Kenali tertanggal 17 Desember 1986 tentang pemberian gelar atau adop kepada keluarga besar Lamban Bandar Jaya. 2. Musyawarah Keluarga Besar Lamban Bandar Jaya tertanggal 30 September 2022 memutuskan dan menetapkan 1. Memberikan gelar adop sesuai dengan kewenangannya kepada keluarga inti Lamban Bandar Jaya, keputusan terlampir. 2. Keluarga yang belum mendapatkan gelar pada kesempatan ini akan diberikan gelar pada momen berikutnya. 3. Gelar yang diberikan tidak dapat diturunkan atau dirubah tanpa musyawarah keluarga besar Lamban Bandar Jaya. 4. Keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Bila ada kekeliruan akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Bahu 9 Oktober 2022. Pimpinan Adat Keluarga Besar Lamban Bandar Jaya, Chandra Gemilang, gelar Khaja Singa ditandatangani. Pakon. Awal mula ni cawa ham tungga kali sinji. Api kabak cerita munyayan kudo keti lantaran bo cerita hiburan ni ram kibianji. Kan tubang salah cawa sikam 3 kilo mahab jama keti. Lain oleh ni biasa kejuju ke ngerti mula kecucok dija tamong burzan dia sengain kene. Ia nangguh jemas kendua nyerita ke gue sinji. Kam haga berdoa di Bandar Jaya niku haga betetah among hani. Kutulak beribu bahasa alasan ku dijaduji. Oleh sekenduang rasa mak pandai mak ngerti. Aduh bela unyi ni cawa jama among burzanji. Tian debaku sekami nana lebih pandai lebih ngerti. Kidang among burja cawa bidi kepetamong ani. Niku dak kilupa tuyuk mo ja ija. Nangis cawa di sana madacok ketulak lagi. Mana kapal laju naki ulah ketuyuk misalnya. Hanggang kesepuh lipa tuyuk sekeduma lagi. Metiak luah mak ku rasa nerima tugas sinji. Ya Allah kepacara kabai kentu mak menjadi. Lain hani sawaja kat pamana papai jo mang do reaksi cara nak kita. Tilaju ko kurejo. Kita ni gila salah sekam telu. Cuba telu lih kau. Hagas kejong habis buta. Ke kejung buta na just kan telu mak ke pandai. Saya jelas kini nulis sejujurnya enam pegong. Terima aku diraya. Pagi ya. Kipatun lain cara, betatah lain lagi. Kukarang bahasa liwa, sujak nak kenal lagi. Mak ciga sumang bahasa asal nak ngerti. Kiani tian deliwa pepancor aja gelang. Jamaah peratin sedija pabalak menur peratin pekon baru aja pe pemangkal ni. Sultan dalam ring raja batin radin penak ni lebu dari kelama penabayan kano lagi. Bah mekonan maki lupa je jauh je pasuk ni jamaah pembawa acara sikap telung kilo permisi. Coba hatang coba lagi. Hatang ada ngikut dah keno. Kira mana kahutin kita kerja sama takuk hijau. Dan dah keno. Kan memang mahang kita kerja takuk keno. Oh, tak tak. Nakampuson di ija di jamaah hanjak hati oleh tiang dalam ban berdoa dari top ni adik batin Rizka Febria Putri Nisbet AMD KMJ. Nikah ni ampai terlaksana di Lamban Bandar Jaya jarang ni. Kisikan telu mak salah menangis di Jinnah. Danar Satria Teja Mukti AMD Par gelaran imian nak kerja. Ya dong bro. Besan betul namanya karena jadi cawa-cawa ada tokoh. Betul. Nah, itu alhamdulillah muari kami. Tidak lagi kat lagi ke buat tapi pertemuan itu nunggu aja kalau mesaka, jangan lagi kuliah sekali. Nah, apa-apa aja. Jo sakit. Lain kita punya nama sekarang telur kalau mau kalau kena kuasa terus. Ayo sedang tiba kan ngomong. Pertemuan itu nunggu aja kalau mesaka, jangan lagi kuliah sekali. Pertama bertatap muka ada getaran di hati. Asal. Hingga singkat cerita pacaran lah tian waji. Aduh saya sekata haga sore semati mesra luar biasa bagai Romi dan Juli. Bagai kopi dan gula teman di kala sepi, bagai baju dan celana seiring kemana pergi. Istilahnya jamangora cinta semakin bersemi. Kue foto. Nah, ya dah. Ya dah. Kita dah marah tiana kemana nyampai ke aku telu. Belanihan kuliah babalan sejak Jawa dulu menapai. Lanjut ya. Akhirnya kedua keluarga menentukan hari baik ni. Mak ni hanti sesangka corona mula ngusung mak ni. Indo anjak ni jaipa Omikron belanda bumi. Pemerintah langsung siaga mengatur strategi PPKM tahap 3 wajib kita taati sehingga semua tertunda harus sabar menanti. Adik batin Rizka sedih merana. Apa bagai laju ni? Apa yang itu danar tergoda pindah ke lain hati. Ajo gelak ni cinta sumang pagi ni di B. Kepak teleponan juga ya pijak pagi togok di B mukung deki kesiwan. Kidang danar jong paca. Danar jah WA. Jamaah adik batin je. Adik dang bimbang hana kenda tetap menanti. Apapun rintangannya, adinda yang bakal jadi makmumku nanti. Walau bumi terbelah dua, nah kihaga bahasa lembung nah, I love you betul-betul. Tugas kita semua yang hadir pada hari ini, mari bersama kita berdoa kepada Allah Rabbul Izzati. Semoga mereka berdua bahagia sama wah kayak di TV. Jadi kalau kata orang Jawa Pak Besan langgeng sampai kakek nenek nanti. Amin. Saya ngatur tata cara kamnayuh pisan sinjing Chandra Gemilang gelar Raja Singa Lamban Bandar Jaya. Saya pertama saya agak jadi tengisan nih. Kipak yang lagi menguka bidang bijaksana jelma ni. Ia mawat ngabubida jama seluruh rakyat. Ibu Mastura tenang kayang metu bisa sinji. Puakin kami nana haga sunyin nulung ni. Tumudo Riki Takawa Bapak Balak Ali Gunawan saya pertama. Pak Balak Darmawan Tenawa Udo Ari Mariadi saya kedua ni. Tian Pak Jodo sahana sehnahan ke guai sinji. Tumudo Riki nangan guai di Jawa. Tian teluh jo Juragan kopi. Duit di tempat susah harga ditabung di Mandiri. Jadi gimana mon tanya. Tamong Mariduan tenhua tamong Mandurdi hanjak hanjak nana di mupu pisan senji manehan terasa tawa pak embuya mujoh lagi kutupori ya ni. Kumudut tawa kadu surya pigor semakin jengok tawa lagi. Aja dulu pak bela yang tawa kadum sakan pernah hati. Tamong Azwari makalah cara tenang tanggung jiwa sedija ni. Dengan kawa zakuan siap segala nah api pun juga sujak ni. Jak hado jak nambe kewa potoh kenong mataku lagi. Berangkat pagi ja-ja mulang turun tebingi. Man hasai teropak boya ni pandai menak muari. Kita ke harga kecil belanja terwa tanggung jawab ni abang Rihan. Kena balak Ronisa senang gembira ngawatu pisan sinji. Sapa katong menija ni tagu ni salami kumengan resok lupas lapah mak selop lagi. Pudak ni waya nana jo bulan 14 hari kiram tepoh lagi mengora menaskam telu je masa cerita mirip nihan jama Desi Ratnasari. Jak lama kena juga aki manzubinhar jak luas pe pemangkal. Tian so jama-jama ngejunjung gue sinji mupayah di segala mak ngitung untung rugi. Ia muni kadu jak cawa jama alat asa Hilmi Riopi. Tiwaya kepudak sehahna menghadap minak muari. Ikin hapus hingga atin bertanggung jawab. Ram apa jak jual ke hawa na lagi melamun duit na kopi. Oleh nana keraben mu lagi sekolah tinggal tarik di BRI. Jadi sudah mohon dona jo. Jelema ni bijaksana ketutup yang ngerti. Ke telia kamu sekilas mata. Ya ada kosong oleh tu. Aduh. Jelema ni bijaksana ketutup yang ngerti. Ke telia kamu sekilas mata mirip nihan zaman Presiden Jokowi. Nah, dia kena hagang hafiz. Jadi kahu sila tengon segam telu lalang-lalang mana kahu ya awal sampai di nyampe gos piwangan. Ya kam riang-riang kam jo metu ya. Jo lehot jema pengantin adinda berdua kimina muaki katong titagu tisalami. Katian kadu mejong geluknya newe kopi. Ikin ha budak busom nunjuk perhitung na hati doh patian katong hagang ngetak ke rezeki. Jauh ke sifat sombong harta matusung mati. Ijo ano acak dulu sehujau kinang pak. Ya agak sesulu kinang say. Nah hujau bacong ni nak mati. Ya Allah. Kejana aku bilang babiru kan. Ya dah, laju aja lehot jemaah kawannya namin nak muari ya. Kajian nayu haja pakat-pakat dang hubah dia seradu. Jemahan kadu liwat minggu makung teliu. Dang nihan tipu jimat soyawada kak kadu. Takupai hanta ijah cukup pai hanta sinji. Adok hagati baca jejama akam niong keni. Lampiran keputusan pemberian gelar. 1. Rizka Febria Putri Risbet AMD Cat gelar Batin Penggawa. Danar Satria Tejamukti gelar Batin Dharma Setia. Rizky Adi Jaya Kusuma gelar Batin Perkasa. Anita Veronica gelar Khadin Purnama. Niratri Astika Devi Melanconi gelar Khadin Cahaya. Muhaji gelar Iton Arya. Roniza gelar Khadin Tutukan. Zainal gelar Iton Penyawa. Ditetapkan di Bahu 9 Oktober 2022, pimpinan adat Lamban Bandar Jaya Chandra Gemilang gelar Raja Singa ditandatangani. Ya tano sampai nanti kapan juga petungga lebih kelawan pagi adok nadang kilupa dan 3 kali lagi. Indah ditupai tano kena sebetik lihai jak tano sampai jimoh adok harga dipakai. Taupai hatta ija berita pagi sinji katuya mak bukena kilo maham sikam telu diketi. Jamaah Allah Ta'ala sikam ngilu diampuni. Wassalam akhir kata sikam kilo permisi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.